Así como cae el agua del cielo, así caerán sobre ti las más grandes bendiciones. Hay momentos en los que sentimos que nada se mueve, que la espera se hace larga y que el alma se reseca como tierra en sequía. Pero así como el cielo sabe cuándo dejar caer la lluvia, también Dios sabe el momento exacto para derramar sus bendiciones sobre ti. La lluvia no cae por casualidad. Llega cuando la tierra la necesita, y así también, las bendiciones de Dios no llegan tarde. Llegan cuando tu corazón está listo para recibirlas. Deuteronomio 11:14.